Hello. Hello. Apni kote thake? Moi to. Hoi. Apni first kun ase? Nai, apni kote thake etu ekbar kobi na. Andas bi moi kina kobo to. Unknown number ahi moi kina kobo apni ke. M tu Naga hoi na nohoi? Hoi to. Apni la YouTube channel ase to na? Hoi, hoi. Acha, to moi apni ke apni la video opor te kotha kobole karne apni la number bichari thaki na. Biya pai ase na? Hoi. To olop kotha kobole thakise. To ajikali majte apni kote ase? Ki kori ase? Eku bi kora nai. Yate abure hiro moi to. Hoile bi first tu kun ase? Acha, moi to moi ase na? Moi to moi ase, to apni ke bichari ase, apni moi ke nohutibi na, apni ke huti ase moi na? Apni kote thaki ase, apni ki bosti ase, ki naam ase, apni ke huti ase, moi ke aru nohutibi na. Moi misa misi unknown number khan ke moi la details kile kobo? Etu koa aro apni la eku poisa jabole nohoi to. Apni la ki jabo etu naam koi dia karne, bosti koi dia karne. Etu ekdam important kotha kobole thakise na, etu karne koa ase to. Ki kotha ase etu kobi na, etu bosti khan nohudibi na moi ke. Unknown number ahi na misa misi moi ke enaka disturb nokoribi. To, acha to, apni la naam ki ase? Etu khali naam hi kobi to apni la. YouTube te apni M2 Naga koina dina ase na? Hoi to. Moi la naam Mandu ase. Ki ase? Mandu? Hoi to. Acha, acha. To, utu apni funny karne apni video khan banai thaki na? Hoi. To, etu ke to moi la video apni thali na ase to, etu karne moi call kori ase. Apni bi eman phutani para ki koi to? Nai, unknown number ahi na misa misi hutise koile to kobole olai na. Ai, ki ki video ena banaise, ena ki ki hoise, ki karne halise, ena koise. Bhal para koise koile moi bi bujibo paribo to na, apni para andas se ki bosti ase, ki naam ase, ena rough rough para koise koile moi bi ena dera bole olai unknown number ahi na koa. Kuntu video thakise? Etu mohan na? Hoi. Hospital te ja time te ekta video banaisilo na mohan. Hoi, hoi. Etu la apni short clip, etu video la loina thakisilo na apni. Etu to apni funny karne banai na ase, mohan to kineka hobo na koina mon to kurina berai thaka time la video khicha la ase to apni to etu funny karne bana to ekdam biya ase de. Apni khan khushi pa nai koile to delete kuri dibo. Kile koile to moi to na. Apni khan bi biya na pabi. Kon hoile bi moi sob te ena roasting kuri na. Hoi, hoi. Tate opor te roasting kura opor te bi moi disclaimer aro moi khota ke koi kena bi manu ke ena nokuri. Means to moi funny ini entertainment karne ase. Apni khan ke hurt kuribole, sentiment karne hurt kuribole karne apni ke bona la nohoi na. Hoi. Etu karne moi upload kura la ase de, biya na pabi etu. Apni khan para ini etu short clips khan apni khushi pa nai koile delete kuri dibo koile bi moi kuri dibo na. Etu na. Part two. Etu na. Hoi. Etu tu parise koile to kati dise koile to ekdam bhal hobo de. Apni jodi pari ase koile to etu delete kuri dibi, etia hoi dibi na. Moi etia pasor te parile delete kuri dibo. Pasor te nohoi na, etia moi yate bohi thaka karne moi sai ase, etia delete kuri dibi. Olop time tu lagibo na. Etia moi na paribo. Acha, to etu tu apni to moi la nohoi na, alag alag YouTuber khan la bi bishi loina ase na. Hoi, hoi. To etu khan to hoile apni bishi nobanaile bhal hobo. Kunba manu to hoile eki mon nishina nohoi to, manu hurt bi khabo na. Etu karne Etu hurt kuribole la bona la nohoi. Sida sidi moi tu na. Manu ke bhal karne ini entertainment kuntu ba tuk heartbroken bi thakibo pare na. Tai khan te moi khushi bonai dibole karne kura la ase. Ini apni khan te aim kuri kena apni khan te hurt kuribo moi etu la bona la nohoi de. Moi la content opor te. Ya, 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 ya. Tate to hasibole to nai, nai de. Olta khushi hobole lai ase. Tate to hasibole mon dukh time te khushi hobole laga aro nohole hasibole la to apni la video te nai, nai to. Manu la mon hurt kuribole laga aro olta khushi hobole la video khan hi banai ase. Nai, nai. Kuntu pa khan karne to hoi. Thakibo. Ekdam gussa olai na bi thakibo pare. Hoile bi kuntu pa ke to entertain bi thakibo pare, ena la thakibo etu karne. Moi para tak to interact kuribole karne try kura la ase. Ekta ekta ke manu ke apni ke hurt kuribo koina moi video pick kurina loa bi nohoi na. Ena la hoi jaise. Etu na? Hoi. Etu tu rukhibi nohoise koile moi la video khan to delete kuribi. Moi la etu short clip video thali na thaka, etu video delete kuribi dia. Thik ase, moi password delete kuribo. Password te nohoi, etia delete kuribi koa, moi sai thaka time te delete kuribi. Rukhibi na, moi olop time tu lobo ro. Etia tu ki taratari kuri. Apni para nisna ki iman video khan khushi khushi te banai ase. Hunise? Parise koi kena bona la bi nohoibo. Manu ke etia koa nisna manu ke khushi banai bole entertain kura la ase moi na. Manu khushi pabole tate nai, nai koa. Apni karne tu nai pare, hoile bi kuntu ba khan karne tu khushi thakibo. Moi karne nohoi kena na, manu sob manu khushi napai koa ase, apni la video katibi. Etu photani line pra roast kura la nohoi, hoile bi manu ke khushi banabole karne roast kura la ase. Hoile bi roast koile bi moi ekdam manu te hurt kuri kena roast kura bi nohoi, eni funny karne koina, funny roasting koina bona la ase. Kuntu ba khan to roasting hoile bi ekdam hurt kuri kena manu ke target kuri kena bona khan bi kuntu ba to ase. Hoile bi moi to enaka la bi ekta bi etu bi napabo de. Aya, hoile bi manu ke na, Hoi. Apni ki banai ase hoi, manu ke hoi, khushi kuri dibole, manu ke funny nisna, apni la mon te to ena banai ase na. Hoi. Apni la bhabna te etu ase to. Hoile bi to, manu bishi, manu hurt kha ase to. Etu karne na, etu nisna video nabanabi, nohoise koile to, etu apni la channel to bon kuri dibole bi chance ase de. Aro Eku apni la video nabonabo koile apni la video tu nabonabo. Manu la to bonabo kile koile to content enakai funny content koina eta shuru kurise, kurise, eta to enai kuribole hole. Apni la nabonabo koile apni la tu nabonabo. Moi la nohoi na, sob la, ami khan Naga manu khan la kiman la sob la nabana hoi jabi. Aro banaise koile to apni bi apoi dia ase na, ami khan log kuribo. Log kura to kuribole ase, ketia hoile bi. To log par. Moikhan sob jaga te. Oh, log pabo. To log par hoile eni log pabole nohoi to apni ke mithai dibole karne log pabo na. Ekta Mithai disu koile bhal ase. Etu mithai to ekdam mitha mitha khai na jabo ro. Mitha koile to etu asol moikhan dukan la mitha koa nohoi, hat la mitha, ekdam bekha la mitha na. Etu ro sob te pabole ase. Mithai ro. Ki, hasibole mon jai ase, hasi hasi na kotha nokoribi de, iman khusa para kotha koi ase de. Ai, nohoi naki ro, mitha ro, mithai tu tui ke bi pabo, moi ke bi pabo. Ki nisnai pabole ase. Dukan na dibo koa nohoi na, moikhan la hat na tak mara na bishi bekhai ro na. Etu mithai dibo koa ase, moi, apni dukan la bhabi ase naki? Ai, manu, ekdam manu ke enaka, like, jhagara sagra kuribole la moi kotha kura bi nohoi na. Manu ke, apni delete kuri dibi koise, moi kuri dibo, thik ase, moi etu hi ase de. Delete kuri, etia jhagara sagra kuribole la kotha bi nohoi moi to. Etia delete kuribi koi ase na, aro kotha bishi namani na ro etu asa asi pek pek nokoribi, etu guru laga etu paikhana chapa nisna chapai dibo de. Lawn kuri na. Guru la paikhana bi thik ase ne nai? Misa misi la kotha nokobi. Moi ke na apni khan la kotha huni na to funny lagibo. Misa misi ena kotha nokoribi. Bhal pra best pra kotha koribi. Ki ki video ena upload korise, ena korise koile bi moi thik ase koisu na. Hoile bi apni hasi hasi na kotha koi ase na. Moi etu to moi la habit ase de. Hasi hasi na manu ke enai thaki moi laga. Habit hoi jaise. Kote kote hoile bi smiling face pai thakibo, ki afsos pai thakibo. Ki smiling face nisna hobo nisna bi nai aro, eman khusa manu nisna ase. Moi to sob ke smiling hi thakibo re, kile khusa thakibo, King Kong nisna ro. Ki khusa nohoile bi ekdam khusa hua nisna ase. Moi to, tai kuntu ba karne hunibo pare. Eni misa misi. Kotha bi iman naparibo, mangela pokong nisna, pak, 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 na dia. Tui ro. Sala natiki, tikarang natika ki kotha kuri ya. Mangila chamung nisna ki kuri ase o. Aye, na sini manu ali. Murgi la pokor nisna. Murgi la pokor nisna ki hala kuri ase tare? Ki nak bi iman unjra kuri na ki hasi ase o? Hunise bro. Oi. Eni prank kura laga ase, biya nabhabi de. Oh. Moi to hosa bi bhabna kuri ro. Hoile moi to sob ke, like, ena kotha kura ro na. Eni funny karne moi ena hui, eta hasa la bi eni, moi eni funny ai jaro na. Na yat ai jaro to moi manu ke chakra chakra kuribo la kotha bi nohoi, moi eni sob ke funny ai jaro. Na, ni moi apni ke prank kura laga ase to. Eni biya na bhabi, apni la video khan sob thik thak ase na? Hoile bi eni hasi thamali nisna eni apni ke prank kura laga ase. Apni la video to moi bi dikhi thake, sai thake, eman bhal ase. First, moi to first ke to hosa bi koi ase naki koina moi to iman bhal para komai thakise call kuri na. Ki ki huti thaka para to gussa bi olai re olop to. Hoi, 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 hoi. Hoile bi last part te apni ki ki koi thaka para moi eni hasi jaise ro. Hoi, hoi, hoi. Hoi, that's. To ki ki kurile bi bhal para kuribi. Thik ase, thik ase. Apni la mon bi kineka ase na testing kuribo koina eni prank kura laga ase. Oh, thik ase. Biya na pabi. Kile biya pabo? Time time te log kuri thakibo. Thik ase, thik ase. Thik ase. Bhal para thakibi dei. Acha, acha. Acha, bye bye. Bye bye, bye bye.